Lero pa Nyasa VoiceBox, mkulu wina akulankhula kunena kuti Amalawi chonde tisataye nthawi kumakangana nkhani ya Smartmatic. Dziko lapansi likupita patsogolo ndi technology ndipo ifeyo ngati Amalawi uwu ndi mwayi wakuti tipange embrace technology. Tisangokakamira kupanga zinthu zachikalekale. Tiyeni tipange zinthu zamakono. Nde Smartmatic mukulankhula kwake akuti ayi, Smartmatic isachoke koma pamene pali Smartmatic, manual-nso ikhale pomwepo kuti pokalengeza chisankho tidzikatha kupanga compare kuti kodi ma results amene atuluka pa Smartmatic ndi ma results amene atuluka manual amene akhomedwa pa khoma zikufanana kapena sizikufanana. Ngati sizikufanana, chachitikapo ndi chani? Koma tisafulumire kuwauza anthu kumidzi kuti voti yabedwa kale, chifukwa choncho ndekuti tikusokoneza zinthu. Tiyeni limodzi pano pa Nyasa Voice Box timvere mkulu ameneyi kuti akuti chani pa nkhani imene. Pakamaliza mutiuza maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Za miyezi 3 tiyambe kulimbana munthu zitheka. So, mavuto awa ndi amene akupangitsa dziko la Malawi kuti lisakwere. Wena alankhula mawu muno kuti inu ma MP amene muli ku parliament ndi amene mukupangitsa kuti Malawi izionongeka. Ngati mavuto amenewa tili nawo m'midzimu, ine ndimapita m'midzi, ndine field marshal m'midzimu, ngati anthu akudandaula, akukudandaula inu ma MP, chifukwa si zimene mmakanena ku parliament si zimene mmatenga kumudzi. Uku mmapita ndi mabodza, uku mmapita ndi zina. Chifukwa nkhani iyi kumene ngati yafala kuti chisankho chabedwa kale, mukufalitsa ndinuyo. Mavuto awa tikupanga cause ndi ifeni ake, tivomereze. Ati tikamachoka muno, inu a PAC mwachita bwino kukhazika kubweretsa mkumano umenewo. Mavuto amenewa ndi chifukwa chake president wina aliyense walamulira dzikoli, mapeto ake amakukhala kutukanidwa, chifukwa choti ifeyo amene tikugwira ntchito ndi president sitimanena zoona, mdziko lathu silingasinthe. Ndiye tiye timvetsetseni bwino zimene zikuchitika. Ngati tikunena za manual komanso ile mashini aja tikuti EMD, zonse zija ndi zinthu zofunikira. Inu, dziko la Malawi, dziko lapansi likusintha kaya. Ngati likusintha dziko lapansi, ife Malawi tingokhala pompaja? Nchifukwa chake sitikukwera zinthu. Inuyo tionesese kunena kuti mashini amene wakhalepo, manual yonso ikhalepo, ndipo afotokoza bwino kuti tikawerengera pamanja, chilichonse chizikaoneka, tikakhomanso pakhoma. Ndiye kuti kaya aku Nsanje akakhoma pakhoma, aku Chitipa pakhoma, aku whatever, kaya ku Mchinji pakhoma, kwina kulikonse pakhoma, onse aja akakhala ndi anthu awo azikaphatikizanso. Komanso na opposition ndi zipani zine mmakhala ndi ma tally center anu, ma panels amene mmaonesesa kuti zikuyenda bwanji. Anthu anu amapasani malipoti. Chimene tikukanganira muno ndi chani since morning? Mmalo mokuti timange chinthu choti tinyamuke tidzipita, Malawi uyu ndi mmodzi. Tiye tipangeni chinthu choti dziko lathu lisinthe komanso lipite patsogolo. Mashini abwera, munavomereza nokha, ife titani? 3 months tsopano. Aphungu aku Nyumba ya Malamulo, chonde athandizeni anthu akumudzi amene ali pa umphawi chifukwa cha inu, chifukwa simukathandiza. Zikomo kwambiri. Thank you.